Dongkamukam Youths atum pen chepatirpi ponsi kedamtang Phaikuni niphai 14 arni Dongkamukam rongsopi along kedo Khorsing Bey Memorial Children Park along osomar arni alir alon pen talon ponsi klimsomar atum aphan lun jume kelun kachepate mesen pen kepadopon. Nijang Karbi Anglong arlo Dongkamukam rongsopi along kedamtang penang an aningkan abangke Dongkamukam rongsopi along amat lapuson alir alon kepadopik pen osomar arni katalon pon kethek pon long kompik. Jasemet pet ke osomar atum aphan methang kacharli a-school ahem alongsi osomar arni katalon pon pado titi. Bonta non ke Dongkamukam Youth Samaiphu Jirjar Teron, chunbang Malong Engleng lapen ari sangho atum pen chepatirpi ponsi Dongkamukam rongsopi angbong along kedo Khorsing Bey Memorial Children Park along osomar arni talon ponsi Dongkamukam rongsopi angkang along kedo-an klimsomar atum aphan pangrumsi lun jume kelun kachepate haihui pado pen klimsomar atum aphan archo pon rinti si klimsomar atum aphan aning parong pon rinti. Tangte Dongkamukam Youths atum pen Dongkamukam rongsopi along osomar arni ketalon pon aputhak le Dongkamukam Youths atum alamthe le non nelitum arju pon sinang. Pini nelitum dak padopon ke Children Day talon pon. Accha, nanglitum lapuson asai kedamtang aningkan sitame dengpon ma? Nelitum pini first lang lapu Dongkamukam Youth ahin pen lapuson asai kedengpon eh. Nelitum belek belek asai dengpon ke mo non ephrang kevang aphan ta nelitum pusik si do. Ako belek non kevang belek belek a-program ta dolang nelitum kedeng aphan. Kedamtang arni aningkan angbong nanglitum kopi asai si dak Dongkamukam apharman aphan nelitum keklem bipon ma? Dongkamukam apharman nelitum kedamtang an nelitum keklem pon, belek belek asai ta nelitum klem pon, mesen asai aphan ke klem pon si do. Nelitum Dongkamukam Youth pen kemang pon ke la Dongka angkang si itum West Karbi Anglong angkang si cepat hat yang pon si non asom ta kaiketa mesen a-program ta sini lapen mesen anim kaiketa mane mesen akam keklem pon si kaiketa nelitum Dongkamukam Youth pen kaiketa si. Osomar arni katalon pon along nanglitum kopi asonsi kachepate padopon iklo? Pini nelitum chepate pon lake lun kelun lapen non Children Day aputhak si nelitum ta sing competition pilo. La Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live.